nii , kõigepealt tahaks öelda eilse päevatöö kommentaariks , et mul jäi jah , alguses jäi sinna link videole panemata , aga see oli tore näha , et suurem osa üheksandikke see absoluutselt ei heidutanud , vaid ülesanne lahendati ikka ära ja kusjuures tore oli näha , et ülesande lahendused olid väga kihvtid . tekib tunne , et võib-olla ei peakski neid videosid siia nii palju üles panema , neid näitevärke , sest et jah , need lahendused olid absoluutselt teistsugused , kui mina oleks nagu lahendanud . et need , kes ka hiljem videot nägid , et minu lahendus on absoluutselt teistsugune , kui nendel oli . aga see ei tähenda , et see vale vastus on , kuna need ülesanded , mis me või need valemid , mille me oleme jõudnud , siis need pärinevad kõik ühtedest ja samade valemite tuletistest , siis seetõttu jah , on sellel igal ülesandel siin väga palju erinevaid lahenduskäike . nii et igaüks teist võib lahendada väga erinevalt , aga vastus tuleb ikka suhteliselt sarnane . nii , aga täna siis vaatame sellist ülesannet , nagu ma teile sinna pannud olen , et siis on elektri keedukannu ülesanne . Järgmine esmaspäev te saate siis sarnase laboratoorse töö , kus te arutate elektrimootori kasutegureid , tegemist on siis virtuaalse laboratoorse tööga . nii et , aga see on siis elektrikeedukannu ülesanne . ja ülesandes on siis teile öeldud järgmiselt , et teil on olemas elektrikeedukann , kuhu läheb vool tugevusega 4,1 amprit . Vett keedukannu sees on 1,2 liitrit , mis tähendab seda , et nagu me teame , liitri ja see on koos , on siis 1,2 kilogrammi . Öeldakse teile veel , et keedukannus oleva vee algtemperatuur on 15 kraadi ja seejärel aetakse see vesi keema . milline võiks olla keemist temperatuur veel ? kindlasti on meeles , et see on 100 kraadi . ja kogu see protsess toimub aja jooksul 10 minutit . noh , nüüd on meil üks probleem , nimelt eelmine temperatuur me mõõtsime T-dega . aeg mõõdame ka T-dega , aga paneme siis selle T 10 minutiks . 10 minutit paneme suure T-ga . nüüd selle teeme sekunditesse , on siis 600 sekundit . ja öeldud on , et pinge meie elektrivõrgus , nagu meil ikka on , praegusel hetkel on see 230 volti ja otsitakse kasutegurit . nii , kasutegurit võib-olla kõik ei mäleta . kasuteguri tähis eelmisest aastast on siis selline täht nagu eeta . ja valem , kasuteguri valem , tuletame selle ka korra meelde . see on siis A kasulik töö , A kas ehk A kasulik töö jagatud A kogu tööga korrutatud 100%. Et see on A kasulik töö jagatud A kogu tööga korrutatud 100%. Kasuteguri vastus on alati protsentides , tuletan eelmisest aastast meelde . ja siia kõrvale korra tuletan meelde ka mõned kasutegurid , näiteks auruveduri kasutegur oli kuskil 25%. sõiduauto kasutegur on maksimaalselt kuskil 45%. ja elektrimootori kasutegur on kuskil 85%. et sellised umbes need väärtused nii-öelda on umbkaudu . nii et mis see kasulik kasutegur ka tähendab , vastustab protsentides , et seda korra ka mainin ära , et näiteks oletame , et kui auto kasutegur on 45%, siis see tähendab seda , et kui tema sisse me laeme 100 liitrit kütust , siis auto liigutamiseks läheb kui palju sellest kütusest ? mõtleme paar sekundit ja jah , näeme tõesti , eks ütlesid 45 liitrit , siis see on õige vastus . ülejäänud 55 liitrit läheb siis lihtsalt ilma soojendamiseks . noh , tavaline auto kasutegur on kuskil seal tegelikult 35 juures , kui see on uue auto kasutegur , see on 45 juures tutika . nüüd tegelikult on nad isegi natuke madalam . hübriididel on see sipake parem , aga mitte eriliselt , kui arvestada , et hübriide tuleb ka millestki valmistada . nüüd vaatame siis ülesannet edasi .
nüüd kasutegur tuleb leida. Kasuteguri leidmiseks kasutame me siis sellist toredat valemit süsteemi. Ehk siis meil on vesi, vett soojendame 1,2 liitrit vett kuskil anumas ja seda me hakkame nüüd soojendama. No, soojendamiseks kasutame me seda sama valemit, mis eelmine aasta me peamiselt kasutasime. C korda M korda T2 miinus T1. Nii, kas tegemist võiks olla, me teame, et kuud mõõdeti sama oodi tšaudis. Kas tegemist võiks olla kasuliku tööga või kogutööga? No, mis te arvate? Võite pausile panna. No need, kes juba aru said, tegemist on kasuliku tööga. Kuna see on ju siis reaalselt see, mida me teeme. Nüüd see teeb, et on juba olla A kas. Tema on kasulik töö. Nüüd kogutöö, aga A kogu teeb ära meil see elekter. Ja kogu töövalem, meil on siis tavaline töövalem, mida me siia mõni oleme õppinud, see oli I korda U korda T. Meil on siis see suur T, jah. Ja nüüd meie plaan on veel selline. Esiteks me peame leidma selle, siis me peame leidma selle, siis me leidame selle. Noh, mihne. Hakkame siis lähtes. Esiteks leiame kogu töö, mida teeb elekter. Nii ja teeme seda. A kogu võrdub 4,1 korda 230 korda 600. Ja see võrdub 5,6,5,8,0,0. Et nii palju tööd teeb, siis meie elektri. No muud jälle, kui keegi tunneb, et sülles on temaks lihte, siis pangu pausile ja lahendage lõpuni ja pärast kontrollige lihtsalt vastust. Et siis te õpite kõige rohkem. Teiseks leiame kasulikud. Ja? Leiame elektri poolt tehtava kasuliku töö. Ja selleks tuleb siis A kas võrdub, Q võrdub. Vaatame siis Q-d oleks pead parema. Nii, C väärtus. Meil on ka meeles C väärtus B puhul. Igaks kirjutan selle üles ära. See on 4200. Jouli, korda kilogramm, korda seljus. Järsku kellegi neid siit aastast meeles, kellel ei ole, kirjutab siit maha. Tuleb 4200, korrutada mass, mis oli 1,2, korrutada, meil sulgud algavad, temperatuur, lõpptemperatuur, 100, miinus algtemperatuur, 15. No võtate näpude oor kalkulaatoris ja tulemuseks tuleb meil 4,2,8,4,0,0. Kolmandaks leiame kasuteguri. Leiame kasuteguri. Nii, ja kasuteguri leidmine on väga lihtne. Eta võrdub A kas 4,2,8,4,0,0 korda 100%. Ja jagame veel selle 5,6,5,8,0,0. Nii nagu olemas kirjas. Nii, ja vastuseks peaks tulema meil 75,71%. Vastus. Keedukannu. Jah, keedukannu. Keedukannu. Kasutegur on 75,71%. Selline asi. Ülesannete osas veel ka seda, et tänasest on võimalik ka Skype'i teel minu kõendus saada, nii et kui kellegil on probleemi, siis helistage mulle Skype'i kaudu, võtan nii kui võimalik koheselt ka kõne vastu, kui kellegi teisegi räägi. Aga selline ülesanne, teise ülesanne lahendage ka ilusti, ise seisut ära, kui probleeme on, siis helistage. Järgmine nädal siis üritama teha sellega virtuaalse labori selle teema. Aga lõbusat lahendamist teile.